Pnawn da bawb. Pnawn da. Braf eich gweld chi. Pnawn braf ym mis Medi. Dechrau tymor newydd. Rwan te. Diolch at dychryn efo'r ffôn a camera yma. Dwi'n trio rhywbeth. Mae'n bisgyn ar ei ochr. Amser a ddengis ddim yn gweithio beth bynnag. Ond oedden ni di methu recordio bore yma. Just for those watching at home. Mae croeso yn wrtha ymuno hefyd pwy bynnag sydd am ddod pnawn ma ato ni. Mae'n sobor o dda bod yn ôl yma. Yn Nercwys oedden ni yn bedyddio chydig wythnosau yn ôl ac oedd hi'n braf cael gwneud hynny. Ddim wedi cael bedydd ers amser hir. Cael bedyddio Anni Pyrs o Gymach Lois a Lars o'r pentref yma. Mae'n elythyr i chi fel aelodau, chi rannu i'r cyd-aelodau i gyd ynglyn â dechrau tymor newydd bod hi'n edrych. Dwi'n im os ydy'n edrych yn addawol neu beidio ar ddechrau tymor newydd, ond da ni'n diolch bod ni wedi gallu dechrau o'r newydd yn mis Medi fel hyn. Nawn ni gyfarhau efo i bawn bob dydd Sul yn y pnawn fel hyn, gan obeithio bydd neu eraill yn gallu ymuno hefo ni yn ogystal. Mae'n daflen i chi ddilyn hefyd y pnawn yma. Wrth i ni edrych ar Ioan Fedyddiwr a dechrau a pwyntio drosodd i'r Testament Newydd, roedden ni wedi bod yn yr Hen Testament am dipyn o amser efo Solomon a'r salmau cyn hynny ac hefyd efo Elias y proffwyd. Ond mi gawn ni air bach o weddi ac mi gawn ni ganu emyn hefo'n gilydd. Da ni'n cael canu fel y medrwn ni wedi'n pellau a dan y masgiau ac energetic singing maen nhw ddeud sydd angen masgiau, sydd angen i fasgio. Wedyn canwch yn egniol o dan eich masgiau. Felly wedi'n pellau oddi wrth yn gilydd. Chi'n ei gael gair o weddi i gochwyn. O Dduw ein tad, da ni'n diolch i ti am fedru cyfarfod yma pnawn yma. Gofyn yn syml am dy fendith di ar yng nghoedfa ni, ar bob un ohono ni, ac wrth i ni ddod i gwmni'n gilydd arglwydd, y byddi di yn trigarhau wrtho ni, byddi di yn tywallt dy ras arno ni, yn dy holl fendithion, gobaith a llawenydd a chariad arglwydd, wrth i ti dywallt ysbryd hefyd. Gad i ni deimlo'r pethau yma, yn ymplith ni arglwydd wrth i ni glywed agor dair, wrth i ni sylwi ar hanes Ioan, ac wrth i ni weld i hanes o wedi i'w blethu mewn i dy hanes di dy hun. Ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist. Amen. Ioan yn gwybod beth oedd ei waith o, waith arbennig o gael pwyntio tuag at Iesu Grist. Ioan Fedyddiwr ydi hwn, un go wahanol i bobl eraill, un oedd ddim yn ffitio mewn, ond ddim un oedd yn tynnu sylw ato ei hun yn arbennig, mi fasech chi'n meddwl oedd ei fwyd o, yr locustiaid a'r mêl gwyllt, ei wisg o, yr blew camel a'r croen, bregus o groen am ei ganol, yn go wahanol, dyd y gwir, ond yn ceisio nid tynnu sylw ato fo'i hun, ond at rhywun arall. Yn gwybod pam i fod yma ar y ddaear. Felly, da ni am ganu rhifrenyn 673, 673, fy ngorchwyl yn y byd, yw gogoneddu Duw. Mae gorchwyl yn rhywbeth da chi'n gorfod i wneud, yn dydi? Chor ydy gorchwyl. Sydd ydych chi'ch dau? Croeso. Chor ydy gorchwyl, a mae Charles Wesley yn sôn, a mae hwn wedi'w gyfieithu efo'r gair yma, fy ngorchwyl yn y byd, yw gogoneddu Duw. Dyma di'n gwaith ni, ond mae eisiau ni fod â llawenydd hefo'r gwaith yna hefyd. Gwylio dros fennau drud yn ddiwyd tra
hwyr byw. Mi ganwn ni, diolch yn fawr i chi Marion, 673. Lot o eiriau ar y sgrin, ac mae Ioan, yr Efengylydd, Ioan sydd yn sgwennu Efengyl Ioan, Ioan yr Apostol, Ioan sydd yn byw yn hen, ac yn sgwennu llyfr y Datguddiad hefyd ar Ynys Patmos, y llyfr ola yn y Testament Newydd, ydych chi'n cofio? Mae gennym o lawer i'w ddweud am Ioan Fedyddiwr, y dyn yma sydd yn pwyntio at Iesu, ond mae o hefyd yn pontio dros ar rhwng yr hen a'r newydd. Mae Iesu'n ei alw fo y mwyaf o'r proffwydi. Am ei fod o'n cael y fraint. Da ni wedi sôn am Ioan lawer gwaith o'r blaen, dwi'n siŵr. A mae o'n cael y fraint fawr yma o fod yno pan mae Iesu'n ymddangos. Yno pan mae'r haul yn codi, pan mae'r switch yn mynd arnodd, mae'r golen dod ymlaen. Mae Iesu'n ymddangos ar lwyfan hanes. Roedd y proffwydi eraill, Eseia, 700 mlynedd ynghynt, Jeremia, a proffwydi sydd wedi sgwennu llyfrau ac sydd ei hanes amdanyn nhw yn yr llyfrau hanes yn y Beibl, Elias, Elisais ag ati. Roedd rhain i gyd yn cael y fraint o bwyntio at Iesu, ond doedden nhw ddim yn gwybod pryd yr oedd y pethau yma, pryd yr oedd Duw am ymweld efo'i bobl. A Ioan yn cael gweld hynny yn digwydd ac yn cael tystio i hynny a chyfeirio pobl at Iesu Grist. Felly, na i ddarllen ychydig o'r hyn mae Efengyl Ioan yn ei ddweud am Ioan Fedyddiwr. A sylwch, na i ddim darllen y prolog i gochwyn, sy'n sôn am yr ymgnawdoliad Iesu yn dod o ers tragwyddoldeb i mewn i'n byd ni. Ond mi sylwch chi bod hanes Ioan wedi'w glymu mewn a'i blethu mewn i hanes Iesu Grist ei hun.
Ac mae hynny yn o'i hun yn arwydd y cael ac yn braint mawr i Ioan, yn braint mawr i Nina hefyd meddwl bod yn hanes Nina yn cael ei blethu mewn i hanes Iesu Grist pan ydyn Nina hefyd yn pwyntio tuag at yr arglwydd Iesu Grist. Rwan te, Ioan pennod 1, daeth dyn wedi ei anfon oddi wrth Dduw a'i enw Ioan. A daeth hwn yn dyst i gystiolaethu am y goleuni, mwyn i bawb fod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth i dystiolaethu am y goleuni. Roedd y gwir oleuni sy'n goleuo pawb eisoes yn dod i'r byd. Roedd yn y byd, a daeth y byd i fod trwyddo, ac nid adnabu'r byd mohono. Daeth i'w genefin ei hun ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Ond cynifer ag ei derbyniodd iddynt hwy, y rhai sy'n credu yn ei enw, roddodd hawl i ddod yn blant i Dduw. Plant wedi ei geni nid o waed nac o ewyllus cnawd, nac o ewyllus gŵr, ond o Dduw. A daeth y gair yn gnawd a phreswylio yn ein plith yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. A mae Ioan yn tystio amdano ac yn cyhoeddi. Hwn oedd yr un y dywedais amdano. Y mae'r hwn sy'n dod ar fy ôl i wedi fy mlaenori i, oherwydd yr oedd yn bod o'n blaen i. O'i gyflawnder ef yr ydym ni oll wedi derbyn, gras ar ben gras, oherwydd trwy Moses yr hoddwyd y gyfraith, ond gras a gwirionedd trwy Iesu Grist y deithant. Nid oes neb wedi gweld Duw erioed, yr unig un a cyntau'n Dduw, yr hwn sydd yn mynwes y tad a'i gwnaeth yn hysbys. A dyna sydd gan Ioan i'w ddweud am Iesu Grist. Ac mae'r Iddewon eisiau gwybod pwy ydy'r Ioan yma. Beth ydy'w neges o? Ac mae o'n pwysleisio yn gorfod deud dro ar ôl tro, ddim fi ydy'r goleuni, ond pwyntio tuag at y goleuni ydw i. Ddim fi ydy'r Meseia, ddim fi ydy'r un sydd yn dod i achub y byd, ond yng ngwaith i ydy cyfeirio pobl at hwnnw. Ac mae o'n gweld ei waith, gweld ei orchwyl yn y byd, yn ôl geiriau'r proffwyd Eseia hefyd, yn llyfr y proffwyd Eseia, yn pennod 40. Mae fi meddai yw llais sy'n yn galw yn yr anialwch, unionwch ffordd yr arglwydd, fel y dywedodd y proffwyd Eseia. Cyna mae o hefyd yn cael cyfeirio ei ddisgyblion at Iesu, ac yn cael cyflwyno Iesu fel rhywun arbennig iawn. Tranoedd gwelodd Iesu'n dod tuag ato, a dywedodd dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Ac mae o'n sôn hefyd am yr ysbryd glân y mae Iesu'n mynd i'w dywallt. Ac wedi'w dywallt ar Iesu ar adeg i fedydd. Gwelais yr ysbryd yn disgyn o'r nef fel colomen, ac fe arhosodd arno ef. Nid oeddwn innau yn ei adnabod, ond yr un am hanfonodd i fedyddio a dŵr, dwedodd ef wrthyf, pwy bynnag gwelid i'r ysbryd yn disgyn ac yn aros arno. Hwn yw'r un sy'n bedyddio ar ysbryd glân. Yr wyf innau wedi gweld ac wedi dwyn tystiolaeth, mae mab Duw yw hwn. Ac yna mae disgyblion Ioan sydd wedi casglu o'i gwmpas o, mae lawer o bobl o gwmpas Ioan, yn gweld bod na fwy o bobl o gwmpas Iesu Grist, ac maen nhw'n dweud, pan bod na fwy o bobl o gwmpas hwn, be wyt ti'n feddwl o hynny? Yn hytrach na bod yn genfigenus, a mae Ioan yn llawen, ac yn dweud,
yn sôn amdano ei hun fel y gwas priodas, nid y priodfab. Yr ydych chi eich hunain yn dystion i mi ddweud, nid my fi yw'r Meseia, un wedi ei anfon o'i flaen ef fwy fi. Y priodfab yw'r hwn y mae'r briodferch ganddo. Y mae cyfaill y briodfab sydd wrth ei ochr ac yn gwrando arno yn fawr ei lawenydd wrth glywed llais y priodfab. Dyma fy llawenydd i yn ei gyflawnder. Y mae'r rhaid iddo ef gynyddu ac I minnau leihau. Dyna ddywediad mawr Ioan. He must increase, I must decrease. Yr rhaid iddo ef gynyddu ac I minnau leihau. Ac dyna dystiolaeth Ioan I Iesu. Mae Iesu hefyd nes ymlaen yn rhoi dystiolaeth I Ioan. Pan mae o'n cael clywed bod Ioan wedi garcharu, bod Ioan wedi ddienyddio, bod Ioan wedi gorfod dioddef oherwydd bod o'n bodlon sefyll I fyny dros yr hyn oedd yn iawn, yn gywir ac yn gyfiawn. Ac mae o'n sôn am Ioan, canwyll oedd Ioan, yn llosgi ac yn llewyrchu, a bu chwi'n bodlon gorfoleddu dros dro yn ei oleini ef. Ond mae gen I fi dystiolaeth fwy na'r eiddo Ioan, oherwydd y gweithredoedd ar oes y tad I ni i'w cyflawni. Yr union weithredoedd yr wyf yn ei gwneud, yr rhain sy'n tystiolaethu amdana fi, mae'r tad sydd wedi fy anfon. A'r tad am hanfonodd I mae ef ei hun wedi tystiolaethu amdanaf. Nid ydych chi erioed wedi clywed ei lais na gweld ei wedd, ac nid oes gennych mwy air ef yn aros ynoch, oherwydd nid ydych chi'n credu'r hwn a anfonodd ef. Rydych chi'n chwilio'r ysgrythurau, oherwydd tybio rydych fod I chi fywyd tragwyddol yn ddynt hwy, ond tystiolaethu amdana fi y mae'r rhain. Galw Ioan yn ganwyll. Mae canwyll wrth iddi losgi yn ryw wneud sŵn bach, mae'n llosgi'n dawel ac yn gwneud, yn goleuo hynny sydd bosib iddi oleuo. Ond wrth iddi hi wneud, mae hi'n mynd yn llai, dydy? Mae hi yn lleihau. The candle decreases as it burns. Ac wrth iddi wneud hynny, wrth I Ioan wneud hynny, mae Iesu yn cael mwy a mwy o le ac yn dod I fwy a fwy o amlygrwydd I fywyd ef ac yn mywyd y byd o'i gwmpas. Wan te, mi ganwn ni ymhellach, ond ydych chi'n gweld Ioan yn y fan yna, yn cael y braint o fedyddio Iesu. Ac Iesu yn dod fel dyn i'w fedyddio, a ran y ddynoliaeth rwsyd, ac I dderbyn bendith Duw arno fo. Ac I rannu'r bendith yna yn ras ar ben gras efo bob un ohono ni. A mae hynny'n rhyfeddod. Y rhyfeddod mwyaf, meddai Williams Pantycelyn, rhif yr emyn 292 ydi hon, dwi'n meddwl, 292. Ymhlith holl rhyfeddodau'r nef. Hwn yw y mwyaf un. Gweld ran feidrol dwyfol fod yn gwisgo natur dyn. Ni chaiff fod eisiau ddydd tra boi un seren yn y nef, a'r neb o'r rhai sy'n arodd o'i pwys ar ei gyfiawnder ef. Ac ymlaen.
Dyna'n dda iawn, bod na fasgio arnoch chi. Mae'n te, wrth i ni ddod i weddio, dyn ni angen fraint i ni gofio am bawb sydd ar yn meddwl ni, a sefyllfaoedd yn yn byd ni hefyd. Os yw rhywbeth yn arbennig y dylen ni feddwl amdano, neu rai y dylen ni gofio amdanyn nhw? Anybody in particular or situation I think we should remember about this afternoon? Wel, Afghanistan a phob man arall ynde, lle mae yna ryfeloedd hefyd. A nawn ni gloi drwy gweddi'r arglwydd, nawn ni adrodd gweddi'r arglwydd efo'n gilydd wedyn. Rwch i ni weddio. O Dduw ein Tad, ni'n diolch i ti am bedru dod ata ti oherwydd bod Iesu Grist wedi dod atom ni. Yn diolch i ti bod wedi gwisgo'n cnawd ni, wedi cael ei ymgnawdoli yn plith ni, ac bod na baratoi wedi bod ar gyfer hynny, bod Ioan wedi cael y fraint o baratoi'r ffordd di dy hun arglwydd, a bod yno pan yr oedd Iesu yn ymddangos ar lwyfan hanes ac ar y ddaear. Diolch i ti arglwydd yn bod ni yn cael byw ar ôl y dyddiau hynny. Pan mae Iesu wedi dod, mae Iesu wedi rhannu i newyddion da. Mae o wedi'n dysgu ni sut i ddod ata ti o Dduw. Mae o wedi agor y ffordd trwy ei gnawd ei hun, trwy gorff ei hun ar y groes, i ni dderbyn maddeuant, ac i ni gael yn derbyn gennyt ti yn blant i Dduw. Diolch i ti arglwydd am wneud y fath beth yn bosib. Diolch i ti am yn bendithio ni a phob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd. Diolch i ti am y gobaith sydd yn eiddo i ni, bod pethau o'n cwmpas ni ddim yn edrych yn addawol bob amser, bod na ddigon i bryderu amdano fo o'n cwmpas ni ym mhob man. Ni'n diolch i ti dyfo ti yn rhannu gobaith efo ni. Dyfo ti'n fwy na'n hamgylchiadau ni, fwy na yn sefyllfa. Bod genna ti ofal amdano ni. Diolch i ti arglwydd am rannu llawenydd hefo ni. Llawenydd sydd yn mynd y ddyfnach na rhyw hapusrwydd dros dro. Llawenydd sydd yn gallu bod yn ddofn iawn ac yn para am byth, oherwydd yn bod ni'n ddiogel. Gallu gwybod yn bod ni'n ddiogel yn dy law, yn dragywydd. Diolch i ti am rannu dy gariad hefo ni arglwydd Iesu. Cariad sydd ddim yn dibynnu ar yn cariad ni yn ôl, ond sydd yn gariad sydd yn caru'r rhoi, thywall ei hun allan, yn raslon tuag ato ni. Ras ar ben gras heb fesur dim na dal dim yn ôl, barod i rannu dy ysbryd, dy ras a'r holl bendithion hefo ni, herwydd dy gariad tuag atom. Hynny'n amlwg yn Iesu Grist, dy fab. Felly arglwydd yn ni'n llawenhau yma y pnawn yma. Llawenhau yn wyneb pob dim sydd yn dod ar yn traws ni ac yn groes i'n llwybr ni. Dyn ni'n gwybod bod yna lawer o gyfyngiadau wedi bod, llawer o bryder eto yn byd ni, oherwydd Covid, a be bynnag fydd yn dod eto ar amrywiolion. Cadw ni arglwydd yn dy law, helpa ni bwyso fwy arna ti. Diolch i ti am yr rhai sydd yn helpu, meddygon, staff meddygol, pawb sydd yn gofalu, mae'r rhai sydd wedi effeithio arglwydd. Helpa ni neu ofalu hefyd, ac i feddwl am yr rhai sydd wedi dwyn effaith oherwydd yr flwyddyn a hanner diwethaf yma. Wedi cael ei bwrw i lawr. Helpa ni neu fod yno ar ei cyfer nhwthau hefyd arglwydd.
ni'n cyflwyno i ti sefyllfa'r gwledydd. Wastad digon ni gallen ni fod yn poeni ac yn ochneidio o'i herwydd. Ni wedi clywed llawer a pryderu llawer am yr hyn fydd yn digwydd i bobl yn Affganistan rwan ac yng ngafel rhai sydd yn llywodraethu'r wlad. O dad, dyn ni'n gofyn i ti ddiogelu dy bobl di dy hun yno hefyd. Yn gwybod bod yna weithwyr yn parhau yno. Yn gwybod bod yna eglwysi yno sydd yn poeni am ei bywyd arglwydd oherwydd bod yna fygythiad ar ei bywyd nhw. Arglwydd, neu di lywyrchu doleini yn y lle hwnnw heddiw yma. Neu di fendithio dy bobl o dad. A neu di beri bod yna rai yno eto yn rhannu gobaith a llawenydd a chariad. Arglwydd, da ni'n meddwl am gymaint o wledydd sydd wedi effeithio gan newyn a thlodi. Yn diolch i ti eto am bob mudiad sydd yn cynorthwyo. Yn diolch i ti am yr alwad sydd i ninnau hefyd fod yn cynorthwyo. Meddwl am bobl Haiti hefyd, wrth iddyn nhw wynebu daeargryn ar effeithiau honno. Helpa ni beidio pasio heibio arglwydd, i ystyried i llef nhw am gymorth, ac i fod yn rhannu o'r hyn yr wyt ti wedi'n bendithio ni ac o hefyd. O Dduw Dad, cliw yn gweddi dros holl wledydd y ddaear. Wrth i ni wybod bod y cyfan yn dy law di, ond dros amser ar hyn o bryd, bod ni ddim yn gweld y cynllun yn glir. Ond dy fod ti arglwydd yn gweithio dy fwriadau, dy fod ti yn dwyn y cyfan i ben, dy fod ti am blethu'r stori yn hyd, mwyn gogoneddu dy fab Iesu Grist, hwn sydd wedi caru y byd cymaint, nes iddo roi ei hun trosto. O Dduw Dad, cliw yn gweddi ni, cadw ni mewn ysbryd o weddi, dros yn gilydd, dros dy eglwys, ar ei ti fendithio dy eglwys, car ei ti'n gwneud ni y bobl yr wyt ti am i ni fod. Tywall dy fendith, tywall dy ysbryd arglwydd, nerthol yn plith ni. Ni rannu dy lawenydd a thobaith a sgariad, lle bynnag y byddon ni, ac i chdi gael cynyddu yn bywyd ninnau, fel unigolion ac fel eglwys hefyd. I ninnau leihau, ac i'r lle amlwg blaenaf un fod i'r arglwydd Iesu ei hun. Gwynwn hyn yn ei enw, ac cydweddiwn efo'n gilydd y patrwm a roddodd Iesu o weddi i'w ddisgyblion. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddio benw, deled y deyrnas, gmeler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau i ni engledion. Fel y maddiw ninnau engledwyr, ac na carwai ni brofedigaeth. Eithyr gwared ni'r rhag drwg, can i seiro ti o deyrnas, a'r nerth a gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Amen. Wel, be ddudwn ni am Ioan Fedyddiwr? Bod ni'n dda bod ni'n gallu dod i'r Testament Newydd fel hyn. Ond eto, a mae o'n pontio'r hen a'r newydd hefo'i gilydd. Ac mae o'n cymryd i destun, yn dydy? Dyma dwi'n da yma. Llais ydw i yn galw yn yr anialwch. Weithiau, pan fyddwn ni'n mynd, dwi'n gwybod, ydych chi wedi bod mewn anialwch, mewn desert felly.
'na lefydd ddigon anial, ond mi welwch chi bobl yno bob amser. Oedden ni fyny yn Skye, oedden ni ar ben mynyddoedd ddoe. Oedd yn ddigon anial, ond oedd yna bobl yno eto yn cerdded. Mae yna bobl ym mhob man dyddiau yma. Mae'n anodd mynd i anialwch lle nad oes y neb i'w gael. Ond roedd Ioan yn y fan honno, yn galw yn yr anialwch, ac roedd yna bobl yn dod ato fo i'r fan honno i wrando arno fo. A'r hyn mae o'n ei wneud yn y fan honno ydy paratoi ffordd yr arglwydd, neu i nioni ffordd yr arglwydd. A dyn ni'n gweld i fod o'i gochwyn wedi cael ei alw a'i anfon i dystio. I fod yn dyst, i roi testimonial i rywun arbennig iawn. Ond pan mae'r bobl yn gofyn i mi am testimonial, byddai'n gwneud yng ngorau. Os ydych chi eisiau gofyn i mi ryw dro, mi wna i wneud yng ngorau. A i roi testimonial da i chi. Maen nhw'n gofyn mwyn cael swydd neu gallu mynd i'r rwle a gwneud rhyw waith gwirfoddol. Bod yna rhywun arall yn tystio bod nhw'n gallu gwneud hynny. A dyn ni'n gwneud hynny, dyn ni'n rhoi testimonial o'n hadnabyddiaeth, yn dydyn? Os dyn ni ddim yn adnabod rhywun yn dda, yna dyn ni ddim yn gallu rhoi tysteb neu testimonial dda llawn iddyn nhw. Weithiau, dyn ni'n adnabod pobl yn rhy dda. A dyn ni ddim eisiau deud pob dim. Ac felly dyn ni'n dal yn ôl rhag deud pethau na fydde ddim o fantais i ni fod yn ei dweud. Mae Ioan yn cael y gwaith o dystio, o roi testimonial yma i Iesu Grist. Ond dydy o ddim yn gorfod dal yn ôl. Dydy o ddim yn gorfod meddwl be dwi'n mynd i ddeud a be dwi'n mynd i beidio dweud. Dydy o ddim yn gwneud y gwaith unwaith, a dyna ni. Mae fywyd o'i gyd yn testimonial i Iesu. Ac mae o yn deud y gwir amdano fo, oherwydd bod o yn ei adnabod o, ac oherwydd bod o'n cael pwyntio at y gwirionedd ei hun. Does e ddim byd drwg i'w ddweud, dim ond da sydd i'w ddweud am Iesu Grist. Llawn gras a gwirionedd. Llawn cariad yn dwyn llawenydd i Ioan ac i Ninne hefyd. Felly mae o'n tystio ac yn tystio i'r un sydd yn olau i gyd. Goleini y bywyd. Un sydd yn goleuo pob dyn. Mae o'r gael i gynnig goleini i ni. Goleini ysbrydol, goleini ym mhob amgylchiadau. Ym mhob tywyllwch. Ac mae o'n tystio i'r goleini trwy fod yn olau bach i hun. Nid bod na unrhyw oleini'n perthyn iddo fo ei hun, achos mae o'n gweld ei hun yn adlewyrchu goleini mwy. Mae o'n gweld ei hun fel y seren sydd yn diffodd pan mae'r haul yn dod. Mae'n gweld ei hun fel y lleiad sydd yn adlewyrchu goleini'r haul. Iesu ni weld o fel y canwyll yna, sydd yn llosgi yn y tywyllwch ac sydd yn treulio ei hun wrth iddi gael ei llosgi. Mae Iesu yn galw ninna hefyd yn oleuadau, dydy? Chwi yw goleini'r byd, meddwl o. Ond mae o fo'i hun yn cael ei alw. Mae fi yw goleini'r byd. Bod i'r golau sydd yn goleuo ninna, mwyn i ni'n rannu'r goleini yna, a tystio i Iesu Grist, lle bynnag yr ydyn ni. Mae Ioan yn paratoi ffordd. Paratoi nid i ffordd ei hun, ond ffordd yr arglwydd. Fel yr oedd Eseia wedi dweud y bydden rhywun yn dod i baratoi ffordd yr arglwydd. O'i flaen o, iddo fo gael dod at i bobl. Chi'n cofio'r benod yna, mi gael chi i chlywed hi yn y Meseia, neu'r gân yna. Comfort ye, my people, o Eseia penod 40. Ac yn y fan honno hefyd, a mae'r geiriau yma.
Paratowch ffordd yr arglwydd. Prepare the way of the Lord. Paratoi ffordd i ddod at y bobl, i ddod i galon y person. Bod Iesu Grist yn cael y ffordd yn glir i ddod at bawb ohono ni. Mae Ioan yn gweld ei hun y rhan o'r gwaith yna, yn cael y gwaith arbennig yna. Gwneud Iesu i fod ar gael i bawb. Ac i ni'n hofyn, sut ydyn ni'n paratoi y ffordd ar gyfer Iesu Grist? Ydyn ni rhai da yn paratoi'r ffordd? Neu ydyn ni yn paratoi llwybrau eraill a detours, fel bod pobl ddim yn gallu dod yn syth at Iesu, bod nhw'n gorfod mynd i rwle arall cyn dod ato fo. Bod nhw'n gorfod bod i gochwyn yn rhyw fath arbennig o bobl. Neu bod ni ddim yn fodlon iddyn nhw ddod i'n plith ni, fel eglwys, os nad ydyn nhw'n yn siapio hi i gochwyn felly. Gwisgo rhyw ddillad arbennig, siarad mewn rhyw ffordd arbennig, byw i bywyd mewn rhyw ffordd arbennig. Nid felly roedd Ioan ni gweld i, nid felly roedd Iesu ni gweld ti. Mae'r gwahoddiad yna, mae'r ffordd i fod yn glir at Dduw, at Iesu Grist ac i galon pob un ohono ni. Does e ddim byd i fod yn rhwystyr yn y ffordd. A gwae ni os ydyn ni yn gosod unrhyw beth yn rhwystyr yn ffordd bobl i ddod at Iesu Grist, a Iesu i ddod i galonau pobl o'n cwmpas. Ydyn ni'n gwneud yn gorau? Ydyn ni'n llywyrchu mor llachar ag y gallwn ni? Ydyn ni'n tystio gymaint ag y gallwn ni? Yn sicr bod angen maddiant arno ni am yn diffygio. Ond fel mae Ioan yn ei weld hefyd, chymod, ei waith arbennig oedd i dwyn tystiolaeth i rywun arall, nid i ddangos o'i hun. Ac mae o'n gweld ei hun fel y gwas priodas hefyd sydd wedi dod yn barod i wneud i'r priodfa edrych yn dda. Weithiau, ni fydd y gwas priodas, y best man, yn deud pethau gwael am y priodfa. Yn bydd? Yn treulio rhyw hanner awr mewn speech yn deud pob math o bethau amdano fo. Ond job y best man ydy helpu'r priodfab. Ar y diwrnod, paratoi y priodfab, wneud yn siŵr bod o'n gwneud pob dim mae o fod i wneud, a bod o'n cyrraedd yno ar gyfer y briodas hefo'r briodferch. Cyflwyno'r ddau i'w gilydd. Mae Ioan yn gweld ei waith felly. Ac yr ydyn ni'n yn yr eglwys hefyd yn gweld yn gwaith felly, mae Iesu yn sôn am yr eglwys fel ei briodferch. Mae'r ddelwedd yna mor aml. O bo fel priodfab, yr eglwys i bobl fel y briodferch. Rai sydd yn cyfamodi hefo'i gilydd, yn dod yn un hefo'i gilydd, yn mwynhau cwmni i gilydd. Ac mae Ioan yn dweud i fod o'n llawen, yn mwynhau hun os ydy o'n gallu pwyntio rai at y priodfab yma, a dod â nhw ynghyd. Herwydd mae o'n gwybod nad ydy pob dim ddim yn dibynnu arno fo hefyd. Mae yn ofalus iawn i bwyntio allan na ddim fod i'r Meseia, ddim fod sydd wedi dod i achub y byd. Da ni'n meddwl am y methiannau ac yn meddwl mi ddylwn ni fod yn gwneud mwy. Ond mae Iesu wedi cyflawni'r gwaith eisoes fod i achubwr y byd. Mae o wedi gwneud y gwaith yna drosom ni. Gwaith ni ydy cyfeirio, pwyntio tuag ato fo. Mae Ioan yn gweld, chymod, mae wedi wanfon gan Dduw y mae o, a Iesu o dragwyddoldeb. Mae Ioan yn bedyddio hefo dŵr, yn arwydd
o rhywbeth mwy, ac mae o'n derbyn yr ysbryd glân ei hun, ond mae'n gwybod bod Iesu yn gallu anfon i ysbryd, ac yn gallu rhoi i ysbryd, a bydyddio hefo'i ysbryd glân, a jyst dal ati dywallt yr ysbryd heb ddal dim yn ôl. Mae Ioan yn gwybod mae Iesu ydy'r gair a gwirionedd Duw. Mae Duw ydy Iesu hun. A weithiau pan dyn ni'n meddwl, wel, mae'r cyfan yn dibynnu arna i. Mae'r rhaid i mi wneud hyn a hyn, mae'r rhaid i mi weithio'n galed, mae'r rhaid i mi oherwydd, os na i wneith neb arall wneud, dyn ni'n rhoi yn hunain yn lle Duw weithiau. Ac yn dweud, wel, dwi'n gallu gwneud y gwaith, does i'm angen Duw yma. Dwi'n gallu cyflawni pethau fy hunan. Os da chi'n dall beth dwi'n feddwl, bod ni'n gosod yn hunain yn lle'r Meseia, ac ddim yn pwyntio tuag at y Meseia. Ddim yn cyfeirio pobl eraill ac yn dweud, gwas ydw i. Ddim fi sy'n bwysig yn y fan yma. Peidiwch ag edrych arna i. It's not about me. A'r cyfan ynglyn a Iesu ei hun. Bod i'r gwir oleuni. Just canwyll bach ydw i sydd yn goleuo drosto fo. Iesu di awdur ffydd, perffeithydd yn iachawdwriaeth ni. Cael tystio i hynny. Ydy gwaith Ioan yn gwaith ninne hefyd, bod yn asiant iddo fo yn y byd. Mae Ioan yn deall hynny, deall ei waith. Ac bod ni'n meddwl bod bywyd Ioan chydig bach yn grym, yn bita pryfid, yn cael y mel oddi ar y coed, a hen ddillad yn crafu ac yn cosi amdano fo. Dim moethau, dim cartre call i alw yn gartre. Eto i gyd, a mae o'n cael llawenydd, a mae o'n mwynhau yr hyn mae o'n ei wneud. Oherwydd bod o'n cael dwy'n goleuni yn cael pwyntio at yr arglwydd Iesu Grist. Fe allwn ni'n gael yr un llawenydd, yr un mwynhad wrth yn golli bod yr arglwydd Iesu yn dod yn bwysicach na ni yn hunain. A dyma'r graff ddyle fod yn bywyd ni, lle mae dwi yn y fan yma, mi neu fi sydd yn y fan yma. Wel, mae'r fi yna yn gorfod mynd yn llai wrth i ni ddilyn be mae Ioan yn ei ddeud. Rhaid iddo ef gynyddu ac i minnau leihau. Mae'r fi yma'n para dros dro. Mae ef yn dragowydd. Ac os ydyn ni'n aros ynddo ef, dyn ni'n hefyd yn gallu mwynhau y bywyd yna, bywyd cyflawn yna, sydd yn para i dragwyddoldeb. Ac mae cyngor Ioan, gyngor da i bob un ohono ni. Yn aelodau, yn Gristnogion, yn swyddogion, yn blaenoriaid, yn weinidogion, bod angen i Iesu gael y lle blaenaf, y lle pwysicaf yn bywydau ni. Na dydy'r cyfan, dydy gwaith yr eglwys ddim yn dibynnu arna fi. Dydy'n gwaith ni yn y gymuned ddim yn dibynnu just arna fi. Ond mae o'n ynglyn a dangos Iesu Grist i bobl eraill. Gwneud y llwybr yn union, paratoi y ffordd ef, goleuo drosto a thystio amdano. A byddai di Dduw yn bendithio ni wrth i ni minnau leihau ac iddo ef gynyddu. Wrth i ni bwynhau yn gwaith o ddwyn tystiolaeth i'r arglwydd Iesu Grist, o goneddu Duw a'i bendithio ef yn dragowydd. Mwyn ei enw. Amen. Felly newn ni
gyflwyno'n hynna mewn gair o weddi cyn i ni ganu emyn i gloi yn cyfarfod y pnawn yma. A gofyn y cwestiwn yna. Pwy sydd yn cael y lle blaenau? Pwy sy'n bwysig? Y fi te Iesu Grist. O Dduw, helpa ni i ofyn ger dy fron rwan efo'n gilydd ac ar ben yn hunain. Pwy sy'n cael y lle amlyca yn mywyd i? Pwy sydd bwysica? Pwy sydd i fod yn blaenaf? Ai y fi fy hun yn ter arglwydd Iesu Grist? Pwy sydd fwyaf? Arglwydd, helpa bob un ohono ni i roi y lle hwnnw i ti. I wneud a fedrwn ni drosta ti, ond i wybod mae ti sydd yn rhoi pob dim i ni, pob nerth a dawn a chryfder. Mae ti sydd yn gweithio ynom ni, dy fwriadau di dy hun. Arglwydd, bendithia ni, cadw ni yn dy law, cadw ni hefyd mewn ysbryd o weddi, a cadw ni'n agos ata ti dy hun, mwyn Iesu Grist. Amen. Gawn ni ganu i gloi yn hoedfa pnawn yma. 321. 321. Iesu nid oes terfyn arnat. Mae cyflawnder maith dy ras yn fwy helaeth, yn fwy dwfwn ganwaith nag i'w mhechod cas. Fyth yn anwyl meibion dynion mwy a thgar. Byd o heddwch i'w cael aros yn dywydd. Remyn hyfryd yma. Iesu i fod yn ben ac i fod yn llenwi bob peth. 321.
bendith efo'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a byddo gyda ni oll, rawr hon, hyd byth.